Salom, mejuah-juah, salam sehat man bandu kerina, kepeken kami Moria si ikelengi Tuhan Jesus. Sengkap paksana kita ngelakoken PA-nta, tetap denga silakoken secara online, kerna gia enggo lit suasana new normal life, tapi tetap alu metenget megermet sisikapi. Sabar-sabar kita, e maka PA-nta tetap denga silakoken secara bagenda rupana. Sikap kita guna bengket ku bas PA-nta, sibenai PA-nta alu perlebe rende kita i bas Kitab Ende-endenta nomor 124, 124 ayat 2 ras 3 siendeken. Mari ras kita ertoto, toto kita. Bujur Bapa, sehken kami man baNdu. Sebab anem gia kami lit denga perbeben menghadapi virus COVID-19, semaka harus ijaga kami guna memutus rantai penularan virus corona enda. E maka tetap denga kami er-PA, pedauh-dauh ingan kundul ras teman-teman kami, tapi sada kal ukur kami ras ketedehen ate kami, guna ngerembakken diri ku Kam, bage pe guna ndatken kebenaren KataNdu, arah bahan PA si enggo isikapken man kami kerinana. Terpuji Kam Bapa, tek kami enda i bas pasu-pasuNdu, tetap ermulia iban kami Kam, janah erguna man kami katari paksa pe. Kuasa KesahNdu si Badia nampati kami, i bas kami ngoge ras ngerenungken KataNdu, janah dat kami guna ipakeken kami bas kegeluhen enda. Pedauh kerina si ngganggu kami, dingen Kamlah si ngerana man kami, Bapa, sebab kami kerina anak-anakNdu, khusus Moria, enggo sikap bagikenca. Bas Kristus kami ngadap, aloken dage pertoton kami enda. Amin. Moria si ikelengi Tuhan, Kata Dibata jadi bahan PA-nta sekali enda, memang lit catatan khusus kuakap enda, sanga si ndai enggo kita situhuna erbahan PA bersama kerina persekutuan kategorial, Mamre Moria Permata, sanga si ndai, tapi Moria berbeda, kepeken enda muncul bahanta kerna si e, mungkin penempaten ndube la pas bahan enda, tapi tek kita i bas pasu-pasu Tuhan, tama kiniulin kerinana. E maka sekali enda siulihi ka, sinen bahan PA-nta bagi paksa ndube kita er-PA gabung ras kerina persekutuan kategorial, e me i bas kitab surat Kolose. Kolose bindu 3 ayat 18 seh 25. Kolose 3 ayat 18 seh 25. Mari dage ras-ras kita mperdiatekensa alu megermet perikop Kata Dibata si jadi bahan PA enda. Bagenda me isuratken. Judul perikop: Erbage-bage pedah man keluarga Kristen. O kam ndehara, patuhlah man perbulangenndu, sabap bage me arusna ibahanndu selaku kalak Kristen. O kam perbulangen, kelengilah ndeharandu, janah ola kasar man bana. O kam anak-anak kalak Kristen, patut kam tetap patuh man orang tuandu, sabap bage nge si ngena ate Dibata. O kam orang tua, ola rusursa junguti anakndu gelah ola bene ukurna. O kam budak-budak, patuhlah man tuanndu i bas kai pe. Labo saja tupung ia i je, tempa-tempa kam ndarami pujin i bas manusia nari saja, tapi bahanlah e alu ukurndu bulat, erkiteken kemalangenndu man Tuhan. Kai pe si bahanndu, dahikenlah e alu tutus, tempa-tempa kam erdahin guna Tuhan, labo guna manusia. Ingetlah, i bas Tuhan nari kap upahndu. Ialokenndu me kai si enggo isikapken Tuhan man anak-anakNa, sabap Kristus nge tuanndu si tuhu-tuhu, janah kam budakNa. Janah kalak si erban salah, ise pe jelmana, iukum rikutken salahna, sebab kerina manusia la erndobah i lebe-lebe Dibata. Enda me kata ndai, jabuku, e me kemagahenku. Sekali lagi, salom, juah-juah, salam sehat man bandu kerina Moria si ikelengi Tuhan Yesus. Perikopta enda adalah umputen perikop sebelumna, e me kuga Paulus man perpulungen Kolose ncidahken maka kerina kalak si tek man Tuhan enggo itebusi alu dareh Kristus si mambur kayu persilang, ras i bas kekekenNa enggo kita menang ras nggeluhken kegeluhen si mbaru, e maka kegeluhen kalak Kristen i bas persadan ras Dibata, i bas penampat Kesah Si Badia, em si igelari kegeluhen si mbaru. Tentuna kegeluhen si ndekah e me perimbang ras si e, e me nggeluh ngikutken peraten daging, nggeluh ngikutken sura-sura daging, nggeluh ngikutken sura-sura penguasa kegelapen, iblis, penguasa kejahaten, si labo ngena ate Dibata, em si isingetken i jenda. E maka, kegeluhen kalak Kristen ndai, kegeluhen si mbaru ndai, igeluhken kalak Kristen i bas kerina dampar kegeluhenna. I japa pe. Jadi, rikutken pendahinta, adi kita perjuma, sigeluhken kegeluhen si mbarunta arah kita erjuma. Adi kita kalak perbinaga, sicidahken kegeluhen si mbarunta i bas persadan ras Tuhan i bas kita erbinaga. Bage pe bas kantorta, bage pe bas ingan-ingan si deban, bage pe i ja pe kita berada, i jem kita ncidahken kegeluhen si mbarunta. Jadi, i ja lokasi, status pe, e kerina kesempaten man banta ersuada guna ncidahken kegeluhen si mbaru. E maka, bas perikopta enda pe, memang ngerana e soal suasana jabu, bapa, nande, anak-anak, anak-anak ku orang tua, orang tua ku anak, anak jadi kaji si nampati pe misalna, si gelari sanga si ndai budak, e maka bicara genduari Paulus nuratkensa mungkin lanai bo isehken enda, tapi tentuna pesanna cukup luar biasa banci sitangkap i je, Moria si ikelengi Tuhan. Payo ngerana i je soal unsur-unsur di keluarga. Ayah, ibu, anak, dan mungkin ada yang boleh membantu kita tengah-tengah jabu. Itu unsur keluarga. Tapi situhuna sitengeti enda, maka kepeken ini bukan berbicara melulu soal keluarga, tapi sebenarnya kalau kita perhatikan dengan cermat, adalah lanjutan dari hidup baru tadi. Ingan si e nge Moria si ikelengi Tuhan, e maka geluhkenlah kegeluhen si mbaru i bas Tuhan. Adi sipake ku jenda, maka geluhken kegeluhen si mbaru, e maka adi kam jadi ndehara, sebagai kalak Kristen, patuhlah man perbulangenndu, sabap bage me arusna ibahanndu selaku kalak Kristen. Jadi, bukan karena menjadi istri, tapi karena menjadi orang Kristen itu, maka ketika menjadi istri, patuhlah man perbulangen. Oke, sidah kita i jenda bage kin enda. Tentuna berikutna pe, adi kam jadi perbulangen, hai suami. Adi kam jadi perbulangen, o kam perbulangen, erdalanken kam enggo jadi kalak si tek man Tuhan, kam enggo nggeluhken kegeluhen si mbaru, sebagai kalak si nggeluh si mbaru, adi jadi perbulangen kam, kelengilah ndeharandu, janah ola kasar man bana. Si tangkap kita i jenda, Moria si kelengi Tuhan. Bage pe anak-anakta. Erdalanken kam anak-anak si tek man Tuhan, kam sudah ditebus oleh penebusan Kristus di kayu salib, dan bersama dengan kebangkitannya sudah menghidupi kemenangan dalam Kristus hidup baru. Sebagai orang hidup baru, adi kecibalndu genduari sebagai anak-anak, patuhlah man orang tua, sebab e me si ngena ate Tuhan. Ini kalimat yang perlu kita tangkap di sini. Jenari berikutna pe, berlaku ka nge ningetken kita maka sebagai orang percaya, sebagai kalak si enggo ipelimbarui, sebagai anak-anak Dibata, kam nggeluhken kegeluhen si mbaru, adi enggo kam nggeluh i bas kegeluhen si mbaru, adi kam jadi orang tua, adi kam jadi orang tua, ula susursa junguti anakndu gelah ula bene ukurna. Dan mungkin ayat lainnya nggak cocok kali dibahas hari ini. O kam budak-budak, so genduari la mulit budak, adi lit pe rumah si nampati kita, lamun adi sekira budak kuakap, ya, tek aku bage-bagelah so kalak Kristen, ya, pasti tidak suka dengan apa yang disebut dengan perbudakan, tapi nai bage ka kehidupan masyarakat, pasti Paulus menyoroti si e bage kin. Tapi lit untungna kata enda, o kam budak-budak, sebagai kalak Kristen, ula kam erdahin erdandanken mbiar man tuanndu. Paksa ia i je, tapi erdandanken kam nggeluhken kegeluhen, lakoken dahinndu. Janah kalimat berikutna e anak dia iarahken man tempa hamba tadi di keluarga. Yang luar biasa di sini adalah, kai pe si bahanndu dahikenlah e alu tutus tempa kam erdahin guna Tuhan, labo guna manusia. Malah saya pikir ini berlaku atas semua status yang di atas. O kam ndehara, o kam perbulangen, o kam anak-anak, o kam orang tua, ras seterusna tadi, kai pe si bahanndu dahikenlah e alu tutus, tempa kam erdahin guna Tuhan, labo guna manusia. Janah i bas Tuhan nari kap upahndu. Ialokenndu me kai si enggo isikapken Tuhan man anak-anakNa. Sebab Kristus nge tuanndu si tuhu-tuhu, janah kam nge budakNa, yang artinya adalah menjadi hambanya Tuhan kita. Di mana posisi pun. Memang di sini berbicara tentang budak, tapi saya melihat ini dalam urutannya ini berlaku juga menjadi istri juga adalah menjadi hamba Tuhan. Dalam menyatakan kepatuhan, rasa hormat kepada suami, dan rasa kasih sayang, beralas hidup takut kepada Tuhan, kepada anak-anak dan unsur keluarga yang lainnya. Bage kuakap enda sini, Moria si ikelengi Tuhan. Janah kalak si erban salah, ise pe jelmana, iukum rikutken salahna. Sabap kerina manusia la erdobah i lebe Dibata. Hal ini nanti mungkin secara spesifik untuk Moria perlu nanti kita kalimat secara khusus. Alu bage dage, e lebe si tangkap Moria si ikelengi Tuhan secara meluruh nats enda ngerana soal geluh si mbaru anak-anak Dibata. Dan ketika ini dihidupi, temanta memang pasti, sudah pasti tercipta, jabungku, kemegahenku, gitu kira-kira Moria si ikelengi Tuhan. Tapi erdandanken Moria si bahas enda, mari kita stressing nats yang seolah-olah ditujukan kepada Moria, sekalipun ini bukan firman keluarga atau firman suami kepada istri ini, kepada ibu, tetapi justru firman Allah yang berbicara kepada istri. O kam ndehara, patuhlah man perbulangenndu, sabap bage me arusna ibahanndu selaku kalak Kristen. Kuga kita nangkapsa enda, sebab pasti megati muncul argumen. Anak biak genduari mungkin lanai bo sekai e. Tapi Uga ka patuh man perbulangen. Adi la ia ertanggung jawab pe, kai pe idah kena tanggung jawabna. Ku rumah pe tah jam piga, anak-anakna pe, dan seterusnya. Maria si ikelengi Tuhan. Nah, ternyata sekali lagi, hari ini harus kita cermati bahwa ini adalah datangnya dari kehendaknya Allah. Adi banci si pake lebih tepat, e me, enda kata Dibata man sekalak ndehara, man ndehara. Sebab sebagai kalak si nggeluhken kegeluhen si mbaru, kalak Kristen, jadi ndehara kam, patuhlah man perbulangenndu, sabap bage me arusna ibanndu selaku kalak Kristen. Jadi, tidak ada alasan. Tentuna penungkunen, uga menyikapisa, adi perbulangen bagi katanta ndai, la ia ertanggung jawab, la sebagai pemimpin yang baik, malah dalam segi beribadah pun terasa nggak ada tanggung jawabnya. Ia ka usur manengen-nengen, ia ka man tami-tamin, ia ka man iah-iahen ku perpulungen pe. Nah, secara umum kalau statistik kita kan melihat itu, bahwa memang jauh lebih banyak Moria daripada Mamre. Memang realita bage kin enda. Tapi uga kita menyikapisa, tidak disikapi dengan mengurangi tanggung jawab menjalankan firman Tuhan sebagai orang yang hidup baru tadi, labo ngkurangisa. Renanken perbulangen kurang rasa tanggung jawabna, si uraki nggeluhken kegeluhen si mbaru, tidak. Tapi justru malah sebaliknya, makin terbeban, makin bertambah tanggung jawab, makin termotivasi kita, makin kita harus lakukan dengan lebih baik untuk menjalankan kehidupan sebagai hidup baru, orang yang hidup baru. Maka Paulus i bas sada, maaf, maaf, Petrus. Petrus i bas sada Petrus ngataken sampai maka, maka kam ndehara, patuhlah man perbulangenndu, janah la pedah mbuesa ngerana nina, bage kin enda. La pedah mbuesa ngerana, sebab adi idahna perbahanenndu si mehuli, malah dicatatkan di sana bahwa gelah lit perbulangen si la tek nandangi Dibata pe, banci ia tek nina. Itu catatan saja, tambahken ku bas bahanta enda. Jadi sekali lagi, renanken enda Moria si ngoratisa, tidak ada alasan mengurangi semangat menghidupi kehidupan baru oleh karena suami tidak berkenan di hati. Oke, kira-kira bage kin. Jadi justru bertambah tanggung jawab, beban, harus bersemangat. Saja uga menyikapisa, hormat saja, patuh saja, tidak. Tidak. Adi berikutna, catatken je, o kam perbulangen, kelengilah ndeharandu janah ola kasar man bana. Mbelin kal tanggung jawab si ibereken Dibata man Mamre. Memimpin keluarga, ncidahken kekelengen, marah di 1 Petrus tadi, ikataken kang man perbulangen maka harus iangkandu maka kam gegehen asa ndeharandu. Nina. Maka kelengilah ia. Yang kita angkat di sini adalah, yang artinya adalah luar biasa tanggung jawab yang diberikan oleh Tuhan kepada seorang pemimpin keluarga perbulangen dari Mamre. Jadi, kalimat si belasken kita sanga pe gabungenta bahwa dengan kondisi itu, jangan teror dia, jangan tuntut dia, ola idoi ia, tapi motivasi, sampati ia, tolonglah dia untuk menjadi suami yang bertanggung jawab, menjadi perbulangen si nggeluhken kegeluhen si mbaru ka, rikutken si ngane Tuhan. Jadi, labo kam pengadisa. Jadi, lebe gelah si garis bawahi, tidak ada alasan untuk mengurangi semangat hidup baru oleh karena kekurangan mitra kita atau orang-orang yang di sekitar kita. Moria si ikelengi Tuhan. Jadi, ula ka pedauh, ula kurangi nggeluh si mbaru, tapi semangati, gelah alu bage justru termotivasi, tertolong ka Mamre, bage pe anak-anakta, guna nggeluh rikutken si ngena ate Dibata. Engkai? Tanggung jawab orang hidup baru itu adalah menyatakan kesaksian, supaya melalui kesaksian yang diberkati oleh Tuhan bisa menumbuhkembangkan orang dalam beriman man Dibata. Engkai e, ndai catatan terakhir, nina, janah kalak si erbahan salah, ise pe jelmana iukum rikutken salahna. Saya tidak berani mengkritik Moria karena saya sudah salut dengan Moria yang luar biasa dalam menjalankan tanggung jawabna kuakap nge. Ia si lampasna benak, si melaunna tunduh, ia sekian puluh berbagai pekerjaan yang dia lakukan, engkai kin enda. Tapi yang mau saya angkat justru dalam kehebatan Moria ini, perlu kepe rasa tanggung jawabta gelah ula kari alu silakoken kita e, orang yang lain berada dalam kebersalahannya. Ndai enggo isingetken ada datas soal perbulangen misalna bage kin enda. Renenken layar tanggung jawab, urak-urak ukurta guna bersaksi sebagai anak-anak Tuhan, erdauhna i bas Dibata nari umpamana. Mayukum Dibata pagi perbulangen e. Anak-anakta ndai misalna, karena kita tidak melakukan kesaksian hidup baru, maka jungut katawari pe, nembeh katawari pe, lumrah sebenarnya orang yang kerja mejingkat, Moria, mbue kelatinna, lumrah nge situhuna min bage kin enda, tapi lumrah pe ningen perlu ka nge irenungken rusur mulihi, gunana nge si penting bage kin enda, empet gia kari jungut-jungut, labo membawa perubahan man anak jabu misalna, latihna tambah, susahna tambah, kendelen tambah, labo nama kiniulin. Engkai, perlu ka isungken apakah jungut ndai nambahi anak-anak jabu reh rembakna ras Dibata? Kita tidak menyalahi Moria hari ini. Tapi konsekuensi yang diperbuat ini jangan-jangan justru menempatkan anak jabu nggeluh i bas kebersalahanna. Enda contoh sederhana saja, Moria si ikeningi Tuhan, terlebih kam Moria si mejingkatna kal e, gundari tah labo min, tek aku labo min, tapi bahasa perunungen kusehken. Ban jingkat nduena Moria, kerina kap borongndu misalna dahin. Kai pe kam, dung bandu dahin rumah kerina. Konsekuensinya kai? Anakta banci lanai beluh nuci piring pe. Ya, menandai kerina po, ia kari ngepel, umpamana, ban keri iborong misalna, bage kin e. Jadi, dahin ndai dung, dahin ndai dung, sebab kam kerjakan semua. Tapi dengan mengerjakan itu semua, tapi ternyata tidak memberi porsi kepada yang lain untuk berbuat sebagai orang yang hidup baru. Tentuna bagi si ingetken ndai, sebagai orang hidup baru, anak-anakta pe lit tanggung jawabna, ncidahken kepatuhenna, kehametenna man orang tua. Jadi, tampilkanlah sebagai orang yang patut dihormati. Alu mereken porsi ka man anak-anakta pe, kira-kira. Jungut ndai misalna, apakah nambahi rasa mehamat i bas anak-anakta ntah lang? Adi lang, berarti sisampati ka ia la mehamat man nande bapana. Ini yang ini luar biasa ini. Jadi, sebagai orang hidup baru, tetap bertanggung jawab, memotivasi anak jabu ndai, gelah mendalanken tanggung jawab ndai. Maka, Moria si kelingi Tuhan, lit jenda piga-piga porsi si harus sibuat Moria enda. Soal si deban enggo sibahas i bas si deban, bage kin. Nandangi perbulangen, Moria ertanggung jawab memotivasi perbulangen, nggeluhken geluhna rikutken si ngena Dibata. Dalam arti istilah teks kita tadi, memotivasi, menyemangati, menolong suami untuk hidup baru. Uga hidup baru, tentu sebagai perbulangen si engkelengi ndehara, si ndehken tanggung jawabna, memimpin keluarga yang baik. Ambil porsi Moria, karena kam adalah orang yang percaya kepada Tuhan sebagai anak-anak Dibata. Bage kin enda. Jenda pe lit ka, o kam anak-anak kalak Kristen, patut kam tetap patuh man orang tua. Ini tidak hanya menyangkut anak-anak, tapi pe man Moria, sampati dage anak-anakta ndai, gelah turah rasa mehamat hormat man orang tua. Ya. Apakah dengan jungut? Ini perlu dikaji ulang. Saya pikir bukan itu yang membuat anak-anak hormat kepada orang tua, bage kin enda. Jadi, erbual, ya, labo kuakap erbual kal nari memang, tapi si nai melala erbual pernanden. Katawari pe katakenna la lit senna, langkai pe tukurna nge kari ketika anaknya tah minta jajan, tah apa misalnya. Jadi, apakah ini motivasi anak hormat? Tengah-tengah jabu, bapa nge ndai la bagi ukur, tapi anak ibabai. Ah, Bapandu tah kai ni bapa nganina kade ah, man saja kita. Cerita dulu, cerita dulu ini, Moria yang dikasihi Tuhan. Alu kalimat, alu statement yang sedemikian rupa, apakah menolong anak, membimbing anak untuk mehamat man nande bapana? Saya pikir tidak, Moria si kelengi Tuhan. Alu, ah, bapandu ninta je rusur. Si pandangi usur bapana man anakta, misalnya. Si kritik usur bapana man anakta. Oh, untuk mendapat dukungan dari anak-anak kita, misalnya, kam Moria. Oh, megati denga sekali-sekali muncul lai, mage kin enda. Gelah dat dukungan dalam apa, ini. Apakah enda nampati anak-anakta mehamat man bapana? Kalau tidak, berarti bukan itu panggilan orang yang hidup baru, Moria si ikelengi Tuhan. Tapi sampatilah anak-anakta mehamat man bapana, tentuna man kam pe nandena, ke kira-kira. Bage pe adi lit si rani tengah-tengah jabu ndai, tentu bukan dengan kekasaran, bahasa yang kasar, dengan perlakuan yang kasar itu menolong orang untuk menghidupi hidup baru. Tah lit si nampati kita i rumah. Tapi tolonglah dia supaya dengan sukacita melakukan tugas dan tanggung jawabnya dalam persekutuan yang benar dengan Tuhan. Si sampati ia lang tanggung jawab dengan min. Demikian Moria si ikelengi Tuhan. Alu bage, bage me kepeken sebagai kalak si enggo ipelimbari Dibata, nggeluh i bas kegeluhen si mbaru, sebagai anak-anak Dibata, adi jadi ndehara kam. Patuh man perbulangen, janah nampati anak-anak, pebelin-belin sada rikutken si ngani Dibata, ngajarisa, ngaturken si erdahin, gelah tetap ertanggung jawab meriah akap nandahiken dahin bagi si ngena ate Dibata, ras tidak menyerobot semua tanggung jawab itu, tapi membagi porsi masing-masing dan menopang menolongnya, supaya semua melakukan apa yang berkenan kepada Tuhan, gelah kerina ndatken kemulian Dibata, alu bage dame meriah malem i tengah-tengah jabu, maka tersehi me kai si jadi temanta e, jabungku e me kemagahanku. Dibata si masu-masu, Dibata si mpegegehi kam kerina Moria, guna ncidahken kegeluhen si mbarundu sebagai nande, sebagai kemberahen, sebagai orang tua i tengah-tengah jabu, bage pe sebagai kalak si ngaturken dahin i tengah-tengah jabu. Terpuji gelar Tuhan. Amin. Toto kita. Bujur Bapa, i bas katandu si ialoken kami, si pingetken man kami maka la banci lang kepeken kami ncidahken kegeluhen si mbaru, sebab kami enggo itebusndu alu penebusen Kristus i kayu persilang, ras i bas kekeken Kristus i bas dime nari kami nggeluhken kegeluhen si mbaru. Sebagai kalak nggeluh si mbaru, Bapa, kai pe status kami, terlebih sekali enda kami Moria ngorati katandu, gelah Moria ngasup ncidahken kegeluhen si mbaru, ersaksi nandangi perbulangen, nandangi anak-anak, nandangi si erdahin, bage pe nandangi si kelewet kerinana. Alu bage Bapa, kedaten maka jadi saksindu i tengah-tengah kegeluhen enda, guna mbabai kalak kerina nggeluh rikutken si ngena atendu, alu bage tercipta me hubungen-hubungen si harmonis, jabu pe jadi jabu kemegahen i tengah-tengah kegeluhen enda. Terpuji Kam Bapa si ni Surga, kesandu si badia nampati kami, makeken katandu enda i bas Kristus Tuhan kami. Amin. Rikutken semalna Moria si kelengi Tuhan i bas PA-nta, sisehken persembahenta, i bas kita nehken persembahenta enda, rende kita i bas Kitab Ende-endenta nomor 248, 248, ayat 3 ras 4 kari siendeken. Ndehara si pantas lit ukurna saber, lit ia perbebe, la ukurna monce. Perkeleng atena terus kapen malem, ras perbulangenna bandu ras si keleng-kelengen, si sampat-sampaten, sada ukur maba kegeluhen. Tengah-tengah jabu, Tuhan Yesus jadi persukuten, gelah min pepagi perjabundu banci man musiken. Adina Dibata enggo masu-masu, si engkawalisa i bas perjabun. Perdalinen nggeluh malem kal atendu, rembak ras Dibata la kam kemalu. Siajar-ajaren radu ras si keleng-kelengen, si sampat-sampaten, sada ukur maba kegeluhen. Tengah-tengah jabu, Tuhan Yesus jadi persukuten, gelah min pepagi perjabundu banci man musiken. Marilah ras kita ertoto kerna persembahen syafaat reh kari bas pertoton penutupta, ertoto kita. Bujur Bapa, sehken kami man bandu tetap la erngadi-ngadi. Sebab la ka erngadi-ngadi keleng atendu jujurken Kam man kami. I bas kerina paksa-paksa pe, cukup Kam mbereken keriahen ku tengah-tengah kegeluhen kami. Jabu kami pe, jabu kemegahen kami. Pendahin kami pe lit bas penuturi ras pemasu-masundu, ras jujurken Kam kesehaten kejuah-juahen man kami kerinana. E maka tetap kami ngataken bujur man bandu Bapa, termasuk arah persembahen si persembahken kami pe, guna kemulian gelarndu, ras kiniulin gerejandu guna persadan kesaksin pelayanan, terkhusus ka i bas persekutuan kategorial Moria. Jenari bas paksa enda Bapa, toto kami ku Kam, kerna jabu-jabu kami kerina kalak si tek man bandu Tuhan. Gelah ingan nggeluhken kegeluhen si mbaru, sebab kerina anak-anak jabu, e me kalak si enggo itebus, nggeluh i bas kegeluhen si mbaru, Bapa. Alu bage i ja pe jabu kalak si tek belang-belang dunia enda jadi saksi, kuga kerina pernanden ncidahken kehamaten man perbulangen, ncidahken kekelengen ras tanggung jawab guna mbabai anak jabu pe ndalanken tanggung jawabna masing-masing nggeluhken kegeluhen si mbaru. Terkhusus Moria kerinana, sampat Kam Bapa, gelah i bas ukur layas, semangat kesabaren ate, dingen erpalasken gegeh si reh bas Kam nari, ngasup ndalanken tanggung jawabna bagi si ngena atendu saja. Mbue kal porsi si buat Moria i tengah-tengah jabu, Bapa. Alu bage tek kami pe, e cukup banci mewarnai jabu, gelah kerina semangat guna ncidahken kegeluhen si mbaru. Bapa si ni Surga, i bas paksa enda, endesken kami dage gerejandu belang-belang doni enda, gelah jadi saksi nggeluh si mbaru tengah-tengah doni enda. Terlebih i bas litna perbeben isekedewet kami genduari, si ndempar kami kerinana, sehubung ras virus corona. Bapa si ni Surga, lit suasana ibereken man kami new normal life, keadaan si mbaru. Tapi la ceroboh, tapi megermet kami, Bapa, metenget kami menyikapisa. Gelah i je pe teridah kami sebagai kalak si tek e maba pasu-pasu, labo nambahi kegeluten, kepiceten, kegelapen i tengah-tengah kegeluhen enda. Bapa, banci kami motivasi kalak si deban pe disiplin guna njaga diri demi memutus rantai penularan virus COVID enda. Bapa si ni Surga, endesken kami ku bas tanNdu subuh ras si e, pemerintah kami, bangsa negara kami, rakyat si nterem enda pe Bapa, gelah kerina sempabu, sepengodak sepengole, ras semangat kinisaran arih, muat bagin kerina guna nangtang i bas perbeben enda nari. Janah anem gia lit imbas si erbansa nambah kegeluten kami, i jem kami sitatang-tatangen, situgu-tugun, sebo ncidahken keegoisan ras perukuren-perukuren si njelmi. Totoken kami, gelah pedas enda pergumulan ngadi Bapa, jumpa tambar ras vaksin si mudah guna isehken man kerina kalak si membutuhkensa. Pasu-pasu Kam orang medis si melayani, bage pe kalak si berada i gugus depan i bas penanganen COVID enda, si sakit pe pepalemken Kam Bapa. Perdalinen doni tinepaNdu enda pe endesken kami ku bas tanNdu. Janah paksa enda ertoto kami ku Kam kerna kekelengen kami, nande Atan raduken keluarga kerinana, i bas orang tua, piga paksa si lepas tengah-tengah jabu nari, enggo ngadap man baNdu Bapa. Hiasi Kam ia pake jadi saksi kiniteken anem gia keluarga kekelengen kami enda ikut erceda ate, terpuji Kam Tuhan. Bage me umputen kegiatan gerejawi, la terligen mataNdu natap ku pusuh kami kerna ketehen ate kami, kepulihen kerinana. Tapi itimai kami alu saber, e Tuhan, tek kami bas paksana la banci lang janah i je kari cidahken kami semangat ras ketedehen ate kami ngelakoken si ngena ateNdu i bas ibadah-ibadah kami pe. Enda me dage pingko-pingko kami, enda me pertoton kami raduken persembahen kami, isehken kami bas AnakNdu Tuhan kami Jesus Kristus, si enggo ngajari kami pe ertoto, ning kami me ras-ras ertoto. O Bapa kami si ni Surga, gelarNdu pebadia min. Reh min kinirajanNdu, sehlah min peratenNdu i bas doni enda bagi ni Surga. Bereken man kami nakan cukup bas wari sendah enda. Alemi min salah kami, bagi ialemi kami salah kalak empak kami. Ola min kami bawa Kam ku bas percuban, tapi olangilah kami i bas si ilat nari, sebab Kam kap si bana kinirajan, ras kuasa, ras kemulian si ndekah-ndekahna. Amin. Salom, mejuah-juah, salam sehat, meriah si kelengi Tuhan kerinana, Dibata si masu-masu, seh jumpa ka kita i bas kegiatenta berikutna. Terpuji gelar Tuhan. Amin.